ду Махачкалара. Салам-маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Студи чохь ю редактор Аминат Гамзатова, режиссерский пульт хьалха Светлана Сайдгусейнова. Эфирехь тӀаьххьара хаамаш. ДГӀС Республикан куьйгалхочо Рамазан Абдулатиповс белхан цхьаьнакхетар дӀадаьхьира цхьа де хьалха Хасавюрт-гӀалин мэрца Сайгидпаша Умахановца. Цара дийцаре дира 2013-чу шарахь муниципалитет кхиаран социально-экономический гӀуллакхаш. Оцу мероприятехь дакъалаьцнера иштта ДГӀС Республикан куьйгалхочун, правительстван администрацин куьйгалхочо Артур Исрапиловс, республикан экономикан, территориальни кхиаран министро Раюдин Юсуфовс, гӀишлош яран, архитектуран, хӀусамийн, коммунальни бахаман министро Муса Мусаевс, ДГӀС Республикан Халкъан Собранин депутата Муса Иславовс, Хасавюрт-гӀала аьлча муниципальни образованин администрацин куьйгалхочо Арслан Арслановс. Билгалдаккха деза, Хасавюрт-гӀала кхоьллина 1951-чу шарахь 37000 квадратный километр территори тӀехь. ГӀалахь вехаш ву гергарчу хьесапашца 2014-чу шеран хьалхарчу январна 850 000 герга стаг. Хасавюрт-гӀалин мэра Сайгидпаша Умахановс билгалдаккхарехь, гӀалахь болх беш 13 промышленный предприяти ю. Царах эчиг-бетонийн хӀуманийн завод, Хасавюртовский консервный завод, Хасавюртовский кибрачкин завод, тайп-тайпанара акционерный юкъарлаш. Цара арахоьцучу продукцин план 2013-чу шарахь кхочийна 106 сов процента. Республикан куьйгалхочо Рамазан Абдулатиповс билгалдаьккхира, гӀала кхиам еза, муниципалитеташ къебе ялорехь, керлачу кепара болх бан а беза гӀалин куьйгалхочо а, депутатийн совето а, инвесторш юкъа а озош, хьалайогӀу еза промышленный предприятеш, тӀаде некъаш, гӀалахошна кхачоне еза молча хица аьлла. ГӀалин куьйгалхочо Умахановс билгалдаьккхира, гӀалахь долахь йолу хӀусамаш ярна латтана участкаш къасторехь йоккха проблема ю аьлла. Карарчу хенахь участкаш яларан рогӀехь ву 5000 герга стаг, оьшуш ю керла социальный объекташ, ишколаш, берийн бешаш. ГӀалахь болх беш дошкольный образовательный учрежденийн 10 берийн беш бен яц. Цигахь кхетош кхиош 2292 бер ду. Ткъа шайн рогӀ тӀекхачарехь хьоьжуш Ӏаш ду 5768 бер аьлла. ДГӀС Республикан премьер-министра Абдусамад Гамидовс председатель лелош кхеташо дӀаяьхьира цхьа де хьалха ДГӀС-н правительствехь. Оцу кхеташонан балха тӀехь дакъалаьцнера ДГӀС Республикан правительстван председателан хьалхарчу гӀоьнчас Анатолий Карибовс, правительстван вице-премьерш Рамазан Джафаровс, Шарип Шариповс, Арсен Гасановс, республиканский министерствийн, ведомствийн куьйгалхоша а. Кхеташонехь дийцаре дан юкъадехкийнера ши гӀуллакх. 2013-чу шарахь ДГӀС Республикан республиканский бюджет кхочушъярах а, 2014-чу шарахь цхьааллин пачхьалкхан экзаменаш дӀаяхьарна бечу кечамах а. 2013-чу шарахь республиканский бюджет кхочушъярх лаьцна доклад дера ДГӀС Республикан финансийн министран хьалхарчу гӀоьнчас Али Исламовс. 2014-чу шарахь цхьааллин экзаменаш яларна кечам барх лаьцна хаам бира ДГӀС Республикан образованин, Ӏилманан, кегийрхойн политикехула волчу министран хьалхарчу гӀоьнчас Ширали Алиевс. Чекхдаьллачу шарахь пачхьалкхан экзаменаш яларехь далийтина долу кхачам бацар кху шарахь ца далийтарна дерриге а дина республикан ишколашкахь, аьлла билгалдаьккхира цо. Шу ладугӀуш ду тӀаьххьарчу хаамашка. Владимир Путинца ма-ярра йолу зӀе дӀайолаелира тахана 12 сахьт даьлча. Кху шарахь иштта йолу зӀе 18-гӀа дӀахьош ю Россин президента Владимир Путин. Студи чохь гулбеллера иттаннаш хьеший, царна юкъахь бара российски гӀарабевлла болу политикан, культуран, спортан гӀуллакххой боцург, иштта мехкан гражданаш а, царна юкъахь Крым Республикера а болуш. Болх беш бара кхузахь мехкан куьйгалхочуьнга луш долу хеттарш тӀеоьцуш болу операторш а. Мехкан куьйгалхочо жоьпаш делира студи чохь болчара а, телефонехула а, видеозӀенехула а динчу хеттаршна. Ткъа дукха долу хеттарш хьакхалуш дара Крымах лаьцначу темина а, хӀусамийн коммунальни бахамах лаьцна а. Оцу хаамца дӀаерзо лаьа хӀара таханлера хаамийн выпуск.